Tadi ada di depan sono noh. Nah, yuk teman-teman, kita samperin. Nah, taruh dah. Kita makan. Yuk. Ada Siapa? petenya, pete. Mau sambalnya ini apa? Daging ini. Eh, bukan jengkol. Jengkol, teman-teman. Waduh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah teman-teman, ketemu lagi sama gue Bang Adin si Koki Kebon di channel Jajag Alam dan Berpetualang. Alhamdulillah teman-teman, gue lagi ada di deket Gunung Tonjong nih teman-teman. Tuh, udah kelihatan dari mari. Anu ya teman-teman, dari kemarin gue ini udah kagak ngonten-ngonten, sempet vakum hampir sebulan kalau nggak salah ya. Sebulan ya. Iya, dikarenakan perabotan gua ada yang bejat ya, jadi kagak bisa ngonten gitu. Baru sekarang nih gua sempet lagi nih, gua anjlong-anjlong lagi. Rencananya teman-teman, gua mau ke sana mau kita menikmati alam sini sambil jajag alam, sambil kita nyari bahan makanan yang bisa kita olah teman-teman. Yuk teman-teman, ikuti terus jajag alam gua kali ini. Yuk kita ke sana. Nyok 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 nyok. Wah teman-teman, ya sekarang gue udah nyampe di atas Marit tuh. Kita impleng dari Marit tuh ya. Pemandangan indah banget, cakep. Cakep banget Bang ya. Iya. No, kesono juga no. Wah, elah. Apa namanya? Pembangunan kelihatan dari Mari no. Pembangunan apa pembangkangan? Pembangunan. Ada tower no teman-teman no. Juga sawahnya belum tapi tinggi-tinggi banget padinya tuh. Masih pendek Bang, padinya. Masih pendek. Masih ceper ya. Masih ceper, ya ceper banget ini mah. Sok speakernya kan diturunin. Juga tuh teman-teman loh. Apa belum di, kalau kata di sini mah dirambet, kalau kata gue mah dikoredin gitu Iya. loh. Tekinya Bang ya? Teki sama rumput-rumput apa tuh. Bebandotan banyak banget tuh. Nah, teman-teman, tadi gue belum sempet ke Butekan sono noh ya. Butekan sono tadi gue lewat tuh ya. Banyak banget pohon buahan sono. Ada pohon duren, ada pohon apa namanya? Alpukat. Ada pohon alpukat sampai nyengser buahnya. Udah banyak banget ya. Iya, banyak banget sampai berandul ke bawah-bawah bener sono. Ntar dah kalau sempet kita ke sono, kita ambil videonya. Sekarang kita ke sono dulu teman-teman. Kita sambil jajag alam bari tatar tutur nih, nyari bahan-bahan yang bisa kita olah teman-teman. Bari kita nikmati pemandangan di mari teman-teman. Nah, teman-teman, pohon bambu biasanya juga ada tuh orang-orang ya pada nyari bambu-bambu apa namanya, bambu yang ruasan nyatu gitu. Bambu petuk. Petung, petung. Petuk ya, bambu petuk. Di sini banyak tuh, cariin aja tuh. Lo kan ketemu bambu ngebelatak begini. Robetin atu-atu. Wah, teman-teman. Kayaknya lagi malam teman-teman. Hujan ya. Iya, Aduh, Bang. sampai dibel banget. Beblok jalanannya. Iya. Masih lidik loh. Oh, teman-teman. Aduh, nyangkut gua. Kita anjlong-anjlong lagi nih. Ini sekarang ada di perkebunan teman-teman. Nih, macem-macem buahan di sini ada teman-teman. Cuma balak banget ya. Iya, Tapi Bang. masih dirawat sih. Itu pupuknya masih ada noh, noh. Iya, iya, masih kasih pupuk baru Sampai. ya? Iya. Tuh. Pohon nangka nih teman-teman. Nangka bonsai, emang buahnya udah nggak ada, bekasnya ada gagangnya doang teman-teman. Ada pohon pete juga di mari teman-teman tuh. Oh teman-teman, nih pupuknya kayak gini teman-teman. Ini pupuknya pupuk kandang teman-teman ya. Kalau salah ini tuh tai sapi tuh. Tuh lu mau nyium nih kan? Tai Jangan sapi nabung baunya boyong. nyerang banget teman-teman. Emang kalau tai sapi itu buat pupuk cocok banget, apalagi tempatnya kayak gini subur bener teman-teman. Oke, kita lanjut lagi nyok, teman-teman. Tuh teman-teman, batu di atas gunung sampai lembir banget tuh. Mana gede kok ngeri, tegubrak doang. Di ban pala ya. Buset deh, ban pala kayak gitu mau gepeng. Tuh. Nah, teman-teman, ada pohon alpukat juga. Pohon jengkol juga ada Bang no. Mana? Tuh belakang Abang. Itu pohon jengkol. Oh iya jengkol no. Nah teman-teman, pohon alpukatnya bonsai. Tadi di sono no, buahnya sampai nyengser, mating berandul ke bawah. Sampai keroyot ya. Sampai keroyot pokoknya. Ntar kita lihat ke sono dah. Kita tempo. Oh, ada pohon jengkol juga. Kita lanjut lagi teman-teman. Pupuk banyak banget, banyak belatak. Wah, kayu juga memang belantak, enak untuk masak tuh. Oh. Ada saung juga, teman-teman. Kita longok dulu saungnya, adem banget rumahnya. Kita selonjoran dulu jajal. Wah, teman-teman, ada pohon limo. Cium dulu dah. Limo apa jeruk, Bang? Pohon limo ini mah baunya nyerang. Kalau jeruk nggak tapi nyerang. Oh, limo. Oh, lanjut lagi, teman-teman. Udah lama kita nggak ancang-ancang ke kebun lagi, Bang, ini ya. Iya, baru kali ini aja nih. Iya, udah lama, udah Baru sebulan sempat. kali. Prek mulu. Sampai kangen banget gua. Kangen banget masuk-masukan ke tempat balak. Wah, teman-teman. Ini Wah, enak nih, Bang. Ini gubuknya buat petani istirahat. Oh, mungkin makan apa ngapain, masak air bekasnya ada. Tuh, pakai genteng, pakai kayu. Tungkunya pakai genteng nih. Mantep banget. Pokoknya jejak bener ini udah. Sejak itu mah kagak goyang. Ada kaos juga tuh. Kaos. Wah, teman-teman, ada buahnya, gua jatuh gua. Nih. Buahnya masih kecil-kecil bener. Oh. Tapi lonjong-lonjong ya, beda ya. Beda, Bang, jeruk, Bang, emang ya? Iya, kayak jeruk apa ya nih? Tapi limo, oh, bukan nih. Ini jeruk kecil-kecil. Oh, yang kecil-kecil yang jualan di pinggir jalan. Iya, itu. Yang kata menteng-menteng banget, kuning-kuning itu Iya, buahnya. tuh banyak, Bang, tuh buahnya apa yang goyot apa, Bang? Tuh, teman-teman, ada buahnya tuh. Oh. Lonjong-lonjong buahnya, Bang, ya? Iya, kayak jempol tadi gue bilang lonjong-lonjong apa? Oh. Tuh, sampai banget berandul. Banyak banget, teman-teman. Oh, baru pada kuning. Sini kita selonjoran dulu nih. Ini ke teman-teman ya. Kalau kata gua udah nemu bahan-bahan waktu kita masak di sini enak banget deh. Mual kehujanan pokoknya. Oh, mau badai, mau anti badai. Bekas apa kayak gini? Wah, bekas kampret, teman-teman. Ngegantung situ. Makanin buah lah songong dia baru ngegantung berak di situ. Lah kebangetan berarti ah. Wah, pete tuh pengen ngebelatak tuh. Tapi pete mah belum ada buah ya, Bang, ya? Belum ada buah ini ya. Kayaknya udah, tapi udah Iya. pada panen tuh, udah pada gusrak. Oh iya, udah ngegoyot ya. Iya, bekas penodin udahan. Nangka pendek-pendek bener dah. Oke, kita langsung dulu sih dah. Kita lanjut lagi. Nah, teman-teman, tadi gua habis dari situ tuh, dari kebun asrukan. Dari jajak ayam alam tuh loh. Jajak ayam sampai nah, ada pohon anu nih bem-bem adem banget nah, di Gawiran tuh. Sekarang rencananya gua mau kesana lagi noh. Kita jajak alam sambil menikmati pemandangan, teman-teman. Wah, kebetulan teman-teman di mari jalannya udah coran tuh. Udah enak walaupun sawah. Sampai butekan sono kayaknya noh. Yuk kita lihat noh. Oh, nyak-nyak lagi pada nandur dah. Apa namanya? Ngejambret kalau kata dia mah. Kalau kata gua ngoret tadi. Oh, pada nonggeng ya, noh. Palanya nggak pada kelihatan ya. Yuk kita lanjut lagi, teman-teman. Tuh banyak banget anu loh, saung petani loh. Pada manting conclok di sini noh, lebar-lebarnya. Lanjut lagi. Bebek jangan mundur aja lah. Oh, teman-teman, gunung deket banget tuh. Deket banget gunung, Bang, ya? Iya. Oh, sono noh, Gunung Tonjong noh. Yang kalau kita lihat dari jalan raya sono kelihatan gunungnya udah deket tuh. Teman-teman, Oma di sini kalingan pohon anu doang tuh. Pohon duren apapun apa tuh. Tapi kita kesonoan dikit lagi dah biar kelihatan. Pagi pada ngoren tuh. Solokan air ngerocok ya tuh. Teman-teman, jalanannya udah cakep banget noh, udah coran semua. Walaupun jalanan cuman meter setengah ya, tapi enak banget tuh. Udah gitu bingung, ada pohon kelapanya. Wow, pemandangan mantep bener pokoknya dah. Tambah. Indah banget, Bang, ya. Pemandangannya botoh banget, Bang. Apaan? Wah, teman-teman, butekan sono noh, ada pertanian pohon pisang batu noh. Ketahuan banget dari sini pada jocrongnya noh. Oh, bisa ya nanamnya miring begitu. Kalau gue mah tegubrak gitu. Udah dipantek ini, Bang. Kelapa. Lagi aus-aus gitu kelapa, pengen banget gue. Nemu motor, nggak ada orangnya. Oh, teman-teman, motor di mari mah emang khusus buat ke kebon ya, Buat bawa-bawa barang gitu, bawa karung apa gitu, hasil tani pisang biasanya. Kayu, Bang. Nah, ya kayu, nah biasanya. Kayu antar kebun Bang. Setangnya itu tinggi-tinggi biar bawanya bisa gampang. Jadi bawanya tuh di mari teman-teman tuh, di depan. Tuh, setangnya tinggiin biar kagak nyangkut. Rata-rata kayak gini. Biar kayak gitu tenaganya teman-teman. Boleh diadu, mantep teman-teman. Senapotnya cuma sepotong, Bang. Apanya? Senapotnya cuma sepotong ya? Oh, ini sepotong knalpotnya. Sepotong. Biar lebih blong. Gearnya juga gede, biar tenaga buat nanjaknya enak. Pac-Man tuh, Bang. Iya. Ada lagi biasanya itu tuh yang gua heran banget ya. Lari kayu kiri kanan mana gede-gede banget tuh. Saya bisa banget dah. Kalau gua mau boro-boro segitu ya. Dikit gua udah tegubrak gua mah. Udah ahli tuh, Bang, udah sering training. Iya, kalau dia udah ahli, udah pakar ya dah. Ya emang udah biasa juga. Oh, lanjut lagi. Wah, ada cetok nih. Wah, teman-teman, tadi gua udah anjlong-anjlong sono loh, jajak alam. Gua nyari bahan makanan tapi di sono belum dapet gua ya. Terus di sono tadi banyak banget tuh tanaman-tanaman ya, ada pohon apa tuh? Pohon duren, pohon alpukat, terusnya pohon jengkol. Pokoknya banyak banget di sono dah. Anjlong-anjlong di tempat sebelah sono. Sekarang kebetulan teman-teman, gua di mari nih ada kenalan tuh temen gua. Namanya di sini Pak Usman. Sekarang gua bari menyamperin dia garis silaturahmi nih. Katanya dia lagi di kebun. Ini kebunnya gua udah masuk kebun dia nih. Ada dia ada di tekan sono noh. Nah, yuk teman-teman, kita samperin. Taruh dah. Oh teman-teman, di sini Pak Us di mari Pak Usman tanam apa namanya? Tanam muncak tuh, banyak banget tuh. Buahnya udah pada rendol tuh, gede-gede bener. Kayak jempol tuh. Teman-teman, mau orangnya ada lagi santai loh. Loh, coba. Oh, iya. Duduk lagi mangu ya. Lagi mangu aja, Bang. Ya, kita samperin yuk. Ayo. Oyong tuh ada berapa di sini tuh teman-teman tuh. Itu apa, Bang, ini buah apa nih? Buah oyong ini buat bibit kayaknya udah. Bibit oyong itu, Bang. Iya, udah berkering. Oh, iya no bibit no. Kayak sarang burung dalamnya, Bang ya? Iya, kayak sarang burung apa namanya? King. Bukan, king gede. Oh, king gede ya? Iya. Cito. Nah, kayak cito bener. Gini. Nah, kosong isinya. Oh, teman-teman, kita lanjut lagi. Buah pisang ini buat kemudahan dulu. Adem banget tuh, Bang, suasananya ya. Ya, suasananya adem banget. Karena teduh juga tuh ya. Terus, oh, lah, cakep banget sawahnya tuh. Ya, belah sono kayak pulau loh. Cuman kalau nyamperin ke sono agak jauh. Ya. Sekarang gue mau nyamperin teman gue dulu sini. Ya, teman-teman. Paruh ada yang tanemin, ada yang kagak tuh. Lagi digarap, Bang, nih, Bang. Mungkin ditanemin beda ini kayaknya. Iya, kayaknya masih beda ini, Bang, beda jenis. Nih, seluruh sepetak pohon lunca, ntar pun apa lagi di sini. Jadi seling-seling teman-teman. Kagak pohon lunca semua. Iya. Siapa tahu ntar di sini pohon tanam pohon duit nih. Ada embernya tuh. Nyampe nih. Oh, gue udah nyampe. Assalamualaikum. Kebetulan orangnya ada di kebun, teman-teman. Apa kabar Pak? Sehat? Baik, sehat. Lagi santai nih. Ini lagi istirahat nih. Lagi ngaruk ini lenca. Oh, teman-teman, pas banget ya. Kita kemari, Pak Usman lagi istirahat, habis macul tuh, habis berapa petak tuh banyak banget. Tanam apa ini? Ini nanam lenca. Nanam lenca, teman-teman. Ini kira-kira udah berapa bulan, Pak? Ini udah 1,5 bulan. 1,5 bulan. Udah berbuah tuh, teman-teman. Baru berbuah ini. Udah siap deh ini, kenapa? Udah siap dilalap. Panen. Enak banget campur sambal. Ya lumayan, ya. Enak ini. Ini Pak, selain lunca apa lagi kira-kira ini petakannya itu? Ini oyong. Oyong. Tanam oyong. Oh, wah, tadi saya lihat di sana ada bibitnya ya sana ya? Wah, teman-teman bener. Jadi sebelahnya lonca, sebelahnya oyong, sebelahnya lunca. Jadi seling-seling teman-teman. Jadi ntar kalau panen tuh agak lunca doang, ada oyong juga, ada pohon duitnya juga. Tas berat tuh tadi gua gembol-gembolin nih. Berat. Ngopi Pak ini? Ini lagi makan kebetulan nih, makan bareng nih. Wah, makan bareng. Teman-teman, Lagi makan bareng nih. kita Kebetulan. kebetulan banget tuh. Kebetulan. Usman lagi istirahat katanya. Habis macul. Sekarang buat timbel tuh katanya mau ngajakin makan bareng. Ya, Lah makan pas bareng banget nih. Leher lagi lempeng bener. Masya Allah. Kebetulan ya. Ayo nih makan nih. Lalapannya pete tuh. Lalapnya pete. Betul, wangi bener. Enak. Tuh teman-teman di belakang tuh ada sepala sampai kayak gitu buahnya berandul. Ini Pak nimbel dari rumah. Dari rumah ini. Dari rumah. Kebetulan nih makan bareng. Oh gitu. Makan Ayo, bareng, ayo, Pak. ayo. Teman-teman ngajakin makan bareng. Ini airnya Oh. nih. Nasi udah tadi plastikin. Ya, lalu ini apa Pak ini? Ini pare, pare. Oh, pare. Pare. Yang pahit itu tapi enak. Pare kata. Pahit tapi enak. Ya kata pahit tapi enak. Kalau oyong? Oyong enggak pahit oyong mah. Enggak pahit. Enggak pahit. Kalau dari sayur ya? Sayur. Kalau dari sayur, teman-teman. Sayur, oyong sayur. Ntar mungkin kalau di sini udah ada oyongnya kita datang lagi kemarin. Lagi ke sini udah panen, mulai panen Iya, ke sini kita lagi. bawa bangsa dua truk mah. Mudah-mudahan. Mudah-mudahan. Iya, amin. Mudah-mudahan. Eh Pak, boleh nih ya dibuka dah. Ayo, ayo buka ayo. Ayo. Makan bareng nih. Lempeng banget leher. Orang istirahat. Kebetulan. Lagi makan udah yuk, kita recokin. Buka baju lu gerah nih. Ya. Ayo, Bang, makan ayo. Ayo, enak. Ayo. Ini petenya nih. Kalau mau nih nyicipin lencanya ngambil sendiri. Ntar boleh Pak. Ngambil sendiri. Kalau tempat ringan begini mah walaupun makan seadanya enak, Enak, bener Pak. bener enak. Iya. Kalau di rumah makan begini nggak bakalan terasa, tapi kalau di kebun begini rasanya habis jadi daging lah gitu. Iya. Nikmat. Mantep pokoknya. Apalagi suasananya sawah, enak Di bener tuh sawah, pemandangannya. Iya. kebun, Dari gitu. habis capek Pak ya. Habis capek ini. Ayo, kita lanjut. Oh teman-teman, Ya, dicicipi. kita makan jasa. Sebelum makan kita berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Akbar. Amin. Oh teman-teman, kita makan. Ayo. Ada Siapa? petenya pete. Mau sambalnya ini apa? Daging ini. Bukan jengkol. Jengkol teman-teman. Jengkol balado. Semur Ada jengkol. parenya, ada ikan terinya tuh. Terinya. Tuh. Lencanya enak tuh. Tuh, ada luncanya. Langsung. Petik Nih. dulu. Masih seger banget. Baru metik pisan barusan tuh. Barusan dipetik. Kagak hitungan menit, masih Ya, detik. Langsung. Lumayan. Luncanya garing banget teman-teman. Ini petenya. Enak. Ada peteknya. Kita tempok dulu kali ada orangnya. Enggak ada. Walaupun pahit tapi nikmat. Enak banget dah. Makan di galangan ya. Habis itu tidur dah. Tidur di galang tidur. Ini cobain petenya nih ya. Parinya walaupun pahit enak ini. Walaupun pahit enak. Ya. Mantap. Mantep bener. Ini Bapak di mari Pak, selain nanam luncak apa lagi? Padi. Ini kan dari pinggir kampung nih dekat rumah, jadi takut banyak ayamnya. Oh gitu Pak. Jadi hitung-hitung ini nanam ini pagar. Jadi nggak langsung ke sawah gitu Oh, gitu. binatangnya. Langsung Iya. ke sini dulu. Ini kan ayam nggak mau makan ini. Kalau orang kan nikmat makan ini, langsung di pinggir sawahnya tanam kebun begini, nggak langsung ke sawah gitu. Jadi hitung-hitung disaring. Iya. Kalau misalnya nanam ini Pak ya, itu dari bibit diipuk dulu apa langsung gitu? Dipuk dulu. Oh, diipuk dulu. Dari biji ditebar dulu, nanti udah 2 minggu tumbuh ya, 2 minggu udah gede, baru di Baru ditaruh gini, iya. Taruh nanam gitu. Ini udah hampir 1 bulan udah berbuah, udah 1 kali panen ini. Iya. Panen pertama dapat 8 kilo. Oh gitu. Heeh, harganya berarti 8.000. 8.000 masih lumayan. Lumayan, masih tinggi ini buahnya daripada harga padi. Iya. Padi kan 7.000 per kilo. Ini 8.000. Kan lebih cepat juga Pak ya? Lebih cepat ini. Lagi lebih gampang juga prosesnya. Nanam, berbuah, langsung jadi kan? Ini pupuknya udah ada 2 kali dipupuk. 2 kali dipupuk. Heeh, 2 kali pupuk langsung jadi bunga. Kalau padi proses lama. Lama padi mah gitu. Ngebun ini sambil nunggu panen padi. Daripada kita nganggur. Ini Bapak Lumayan. ngomong-ngomong kagak doyan pete. Buat abang aja. Coba sering makan. Oh. Ini kan punya Kita ini Wah, iya banyak tinggal banget. ngambil gitu. Belum dipanen Pak ini? Belum. Belum. Kurang tua ya? Ya, kurang Kurang tua. Kurang. Teman-teman, buahnya perendo banyak banget di atas. Peteknya belum terlalu tua. Kalau udah tua mah langsung dipetikin, Langsung dipetikin. panen. Sisa makan, sisa dimakan dijual. Iya. Lumayan. Kalau petek masih mahal Pak di sini. Murah sekarang. Murah. Soalnya Berapa? kan masih panen. Kira-kira berapa? Berarti 10.000 itu 6 biji. Berapa? 6 begitu. 6 papan, 10.000. Berarti masih murah, teman-teman. Masih murah. Padahal peteknya cakep-cakep, masih seger-seger. Soalnya setiap yang punya kebun pada punya. Jadi di pasar itu wah numpuk. Numpuk Penuh ya? penuh. Berarti di sini lagi kebanjiran petek. Berarti lagi apa? Alhamdulillah banget dah pokoknya, berkah dah. Berkah. Kalau ngomong bari makan tuh keserimpet kadang-kadang jengkol nyangkut di tenggorokan sama ikan teri Malang. Nih ikan terinya, Bang. Bang kamera lu nggak mau? Alam Oh, kami. Nih. Metik dewek. Masih seger. Mantep bener teman-teman. Ada orangnya. Orangnya buang. Mater. Ayo minum. Tinggal minum ayo. Udah siapin air mater, kena ngedorong ini. Alhamdulillah teman-teman, ya tadi gua udah diajakin makan bareng sama Pak Usman. Alhamdulillah udah dijamu tuh, sedep bener dah makan di galangan sawah. Sampai panas. Di galangan. Berhubung waktu udah siang juga tuh ya, udah mulai teduh. Sekarang gua mau pamit aja dulu dah sama Pak Usman. Sekalian kita jalan sono noh. Pak, saya mau pamit juga. Banyak-banyak terima kasih. Ya, sama-sama, sama-sama. Baik, banyak banget lagi. Ya, amin. Kapan-kapan ketemu lagi ya. Ya, hati-hati di jalan. Iya. Semoga panjang umur ya. Kalau ada waktu saya insya Allah saya nginep lagi. Ya, siap. Ya, buat teman-teman dimanapun berada, gua minta dukungannya buat channel Jajag Alam dan Berpetualang. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, dan di share teman-teman. Nah, satu lagi teman-teman, jangan lupa tuh gambar loncengnya ditotol, kalau nggak dicolek dah. Ya, tujuannya biar teman-teman bisa mengetahui video-video terbaru dari Jajag Alam. Oke teman-teman, gua tutup dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.